Maleifua mai Samoa, maleifua ngalelei au Setalia, tai au manuia New Zealand, awa uli matangofie le malo tele o Amerika manisi tafa le lalo langi o mafuta mai le mamalo o Samoa. Tai au manino le tai au totoa le tai au matangofie o le aso lua o Setema, lua se fonu ma le faa lua fe lua faa. Whaafitai tele i le atua i lau pole wha soifua, wala wha i mai le leile tai au fou. Whaafitai fo i le soifua tulu i le mamalo le atunu e meise o le malosi umwhai o na whaatino ai whaiva. Matiu te masani ai le mamalo o Samoa i aso taitasi. Le anganga whaaloalo i whaafeiloa i atua i susunga i au na tutofia le atua i so se whaatatapuai. Lau susunga i le whaafeangai ngā le Mount Samoa vi ingo le atua. Reven e sau a sora viena le anama le whaletua ia upulasi. Sunga i le toe ina. Le e ka le sia la mo sa to e fuata ina. Reven te le tausanga ma le whaletua ia matau aina. Pasta visita whelava i a mosa ma le whaletua ia vai ta masoali i. Senior pasta tau loli ma le whaletua ia Arieta. Pasta whaatili matulino si a moa ma le whaletua. Reven awata matawhai ono ma le whaletua ia Katenari. Pasta sanga le tula epa ma le whaletua ia whai upu. Le tina malolo manu malo ia Julia Moli. Good morning Julia. Le susunga le epikopo ia Sianava te vita ki o Sianava ma le whaletua. Pasta ainu umuli anga avi isawa inaya ma le whaletua ia Saipeti. Matua malolo manu malo ia muli anga telesoti ma le whaletua ia Potofou. Pasta ia Kopolama ma le whaletua ia Ainga. Pasta tole afua Faraniko. Pasta Moana Tulolo ma le whaletua ia Petala Kapeteni Poloka i vao. Le pa ia Ainga matama. Le uso ngā pule matu mua i tu au mala tawa ainga li tai ma le va au fonoti. Sua ma le vai whanua fofo ma ai tu langi sa ole masale au mua ma le lau niu na sailua. Le awhiwhio whaatu to whale ula la au namtasi ma upu ia te ore motsa. Talo fa lava. Le maleifua mai o le au mamano so tātou mālo wha perepele o Samoa. Ila nā fionga le tui a ana tui ma le ali whano wa le toa so ala uvi le lua ma le masiofo. Me se le fionga le taitai sili. Taitai e le vaenga wha au whai e pui puia i a taua tangata Samoa. Lau susunga tui la epa au e lua whatia lofa lupe soli ai. A lolo fie ngalu ma le mana na ioti ai ono dokta sa ilele ma li e le ngaoi. Ma le whare tua e mese o tupu mai e o le vaenga wha au whai e pui puia i a taua tangata. Professor to Manino a le foma e le tamau a inga. Dr. Afualo, luanga lau wha mo e tau loa manu wutsa lele tui tolova a ma le whaletua. Le whasala uta le a inga sātun mafono ma le maleifua mai le nei tae au matango fie. Le a fionga i le sao ia le ota sua tele. Fionga fo ia fui maono manu seni tu fele ma le whaletua ia sua Vivian Pifem tu fele. Le professor lango le soifua malolo ina. Dr. Lea Usa to le afua tu pa isa mau take na seri ma le whaletua ma loli tautua atu nuu. Good morning. Lilo fotu wa manu ma le whaletua ia baby Fretten ma le nofo a halo. Me se fo ile fionga ia mui niko la wofo ma le whaletua ia moli ma le nofo a halo mai sini au sita lia good morning. Le susunga ia Felice fiu se ni o tautolo ma le whaletua ia Maria ma le nofo a halo. Le fionga ia le malu ma le whaletua ia whafangu le ala misa ma le nofua alo mai me le pone. Le maleifua mai o le au sina si o tata watunu i le nei tai au fau. Ia e meise o tupu mai e o Samoa ma lo le soifua manuia tu ila epa whai ai ma le whaletua ia maunga mu good morning. Se umanu matamua whaalia ma le tausi ia sinta. Alofi po le patu o ma Viena. Le fionga le tupu fia ia faumuina nanai ma le whaletua ia moa nanu good morning. Telesia se kolasi tika to o maa lo tatalo telesia. Ao lele matapula se umaa lo fareti funga so vale whaalava au. Tio inu ese Paula Banks fa asu tusa fa e fili. Pepe se itia epa le sina le avai Maria Akiau. Tuala Maria Blakelock ngaluafi sau foi po a mai oe le tina matua ngaluafi sau foi. To a matai o maluroto matangi vila wano longo i pule peleti to i loa leifi. Fa ai ufa mau moana eke loma fo keti sia moa evo ai o faiva. Le tina matua ia Rosalia Mupopo, Mila mafuta mai au kilani New Zealand.
Se le sa muli talo, good morning. Ma lo le tapua i vaasili i fiti, fulisia inu e tele ili fa aso o tau mamatau. Nga fopula salua tele moa sa male tausi i a Susana. Lau fili a rona fai ngafa male faletua le susunga i a toa di male ifi pope tuala ta male langi. Male nofua halo, good morning te o sa anele tunai. Male faletua i a toa mata ngalu vau leota. Papa o li i Paulo Ioane male tausi a kenese moe malo tani e rutito malua timu. Fale tangoa i Farani Swan ma feao taito pupu i fatu e lia tau ili ma Filipina. Le musu ngā uta Brown Matina. Lolo matau wama pa uli ului ma le fale tua i a ngā fosfulu. Pali i tele muangu tuti a puna olo tango ma le fale tua fati alofa pouvi. Ma se iuli fale ula fati alofa good morning. Tuala tau umale lua a le si o muripola. Silia la e o kene ma le Lovi Burgess, good morning Silia la e. Ma tau tia sa ngala a pelu se asom Celestina. Manuia le nei tai au Celestina. Tu au pepe Josefa se tema bakoleti, sione haitang po a mai o sione. Tau e tia ta fua sua maroini, sua pentito, RJS, TV upati. Mai tovi Filemoni ma le faletua, King Solomona, Vita Smith. Tau whaiula me kingi le au pepe lome, tu pai o le vaililingi mau moa nanu ma Marina. Falana i pupupani pasa wha apoi ma wha afu, tau finga fui maono ma Diane. Tu pai o le vaililingi wha salafa tapua i kuka le tausi ma le ai ngali. Manusina se te whano ma le whaletua i a matai a good morning. Mau salafa ono sa itu whanatu e te maulalo, praises langi a yang. Kuritel matangi se lina aling na hill, Bretonia salele, mulipola mose ma Maria ulai fono imoana langa aia pele sauma, le susunga ia korisi le ota ma le faletua, toe sulusulu ngau ngā tau mati elive ma pa aumu, Lucy pautalo se walunga ma maliu mai, tau a fesili amitua na imalisi good morning, tupuola Berenice anau ma le faletua, le vave ma Monica Pale Smith afa Malao Brown, Baya ma Janet Langshu, a matawhai a Vito Yosefo ma Susana, good morning. Mota sangele toi tu ma Anastasia Piwiva, lofi posi a moape ilua ma Rosita, matafeo ra mota Hilton, faumui na po wesitangi lima matania, ni umarikau me balo ia pasu i mulivai ma le tausi. Le fau wao tu ua ngaseata ma le faletua ia Lisa Solema Leipen, good morning Lisa. Awa tua Julia Leifi, fautua le lei o sia Savila ma Jenny. Ta te o fatia lofa mainu woti, good morning waina le pake Jelson Kuka ma le faletua. Fau muina se fosione ma Alapama, Mika Molipola ma Filomena. Nganga e olo Tony Taleni ma le faletua, Papa Sama. Le afionga ia lupe soli ai falupenga ma le faletua. Ma soe loloane misa ma oli, fau muina le alali au wa amalita good morning. Le talenga i le wharefitu, le muawa. Neemia ma le tausi ia lei ma lo le soifua manuia. Le awanae ma le wharetua ia lina tiuli, whaasavalu liu, whaasavalu ma whaalongo felila. Tu le au talili. Sua filikari ma uliuli tawai uliuli. Ia whaamanuia lava le atua ia te oe uliuli, ma le au mawai sa moa nei vai tau. Pui fo i mai whaalavelave e mai se o whaamai. Tawa ale toa pele pesipe te masome good morning. Fiti saife loi tu la epa. Taputoa ia feta le faletua ia le ata au e lua tavale. Au mua pita le au tutu manu lele ua good morning. Le sunga ia ele tise manu lele ua luku Jimmy. Talia oa pule loto vautu ua malo le soifua maua le neitai au fou. Tapua inga le kalesia katoliko sa moa e ruti hio lau fetalenga le falefitu lio voli tufunga. Ma le tausi ia nātia, liuliunga tā le tau wha, le tau langi Robert Stewart tole a foa, le whetalainga ia ono fia nā umamana ia ma le afionga ia Sula Daisy ma le nofo halo, Elisabeta i te tamausu manuia ngaruenga le nei tae au, tapua inga le sao le afionga ia tau manu pepe sopo tā whea mali i tonga tuki ma le paletua ia peka paka tonga tuki, manuia ngaruenga le nei tae au peka, ia me se le whetalenga ia sa mau le atinga ngai ono so li tamari i timani sa mau mai pes. Ia me se le tausi ma le ai ngali i whamanuia le atua le nei tae au sa mau. Manui whamanuia fo i le atua le pisinisi o lo tautua i naisi o tātou tofi o sa moa.
le maleifua mai le nei tai ao nisi o le mamalu o le atunuu i whaanoanoanga ona o le whainga malanga le maliu male oti ia tauia ina ianga le leile atua wha mawhanawhana ina o tau finangalo whaanoanoa ia maua fo ini o tau finangalo mātango fie o wato e aso nei a inga i lungo neifo ngā ele ele ia neifo i vai tau ia ua whailava malipoto mea uma ua uma fo i la aso lai wa i le whapia ake lele le koe aso ia o ngā sawa i le malo i whaavau ia whaamanuia lava le atua ia te o tau o e o loo mawhatia pea i mawhatia ngole tino. Le mātou apio fōringa whaapea fo i lungo le YouTube ia whaafitai le mafuta mai tai fo i le whaafeiloa i mai le nei tai au mātango fie ia ao. Tau tā ka mota atua i tatou api fōringa nei tai au po. Ia fo i le mea ua kupuringe i api. Ia o le anganga whaaloalo ia tātou te fia vi whaatasi le vi inga o le atua tāpena ina i tātou insinia le nei tai au. Tātou te maafuta whaatasi ai. Ai. To
Luas fulumale lua minute ua te ai nei le tu lai fitu isini au se Italia. Mafuta mai le sunga fo ia le au tupu e reu pena moa mafuta mai tu fulele ma lo le soifua maua pina tau. Good morning. Le faletua ia Filomena Mulipola mafuta mai i me le pone ma lo le soifua manuia ia me se fo i le faletua ia faaumu tali elive ma lo le soifua manuia mafuta mai i Queensland. Ia lo fatu fo ile fionga ia to sulu manuia le luaso ia te olua matua. Lau Sabila, good morning. Ma lo lava le soifua maua le nei tai au fo le fetalenga ia ngafopula sa lua tele mos. Ma lo le mafuta mai le nei tai au fo. Me se fo ile faletua ia matai a tio sa fa atonu ni umata good morning. Tio se le au ma lo le soifua maua. Le ata i tu langi sasae. Ai ni usami ma lo le soifua maua le nei tai au fo. Me se fo il mafuta mai o le faletua ia maunga mu good morning. Ma lo le soifua maua. Nicole Ioane ta lofa lava ia me se fo itita tuala ma lo le soifua maua. Le faletua ia fiti saife loi se iuri ma lo le usupo fiti. Ai me se fo ia Paul S. Taua pai ma lo le soifua manuia le nei tai au fo vi ia le ali Paul. Ia me se fo ia matafai. Iosefo Avito ma lo le mafuta mai au kilani New Zealand. Good morning a matafai. O le mato o tusi le nei tai au ai mo mori lava le whaaktaitele i le atua. O na olo nanga le lei nisi o le tatou au ainga i naita maa matina mātua pe lava o na tu ina tu pea i le atua i le atai au ma le atai au. Le whea ngai ai pea ma ngase o le tino i le tau mia i le whalaefu ma le apurupulusia o tōwhanga. Le ngata i te tono o maota ngase a o te tono o maota malawa. Vi ia le atua ma ua fo i tala fia. Fa solo manuia lava ma ua manuia fo i nisi o le tootele o le mamalo le atunu sa fia ngai ma o la tauta o tonga. Ia tauia ina ianga le leile atua ia te oto uma o lo iai pea i te tono o maota ngase. Ia pa i atu a aoanga le lei o le atua. Fai vavenga le atua alofa. Ma le alofa muti vale le atua tali manao o le atua wha malolonga. Ia te o tau malango maluina o tau ta o tonga ti ngā tamati nā. O so tua ngade me se lava ina i whanau pele. Ia me se fo i le soifua ngase o lo tausia i tatono maota malawa. Ia avea ia tonga fitinga ali i matama i tausi soifua o awala o le wha malolonga le atua. Ai avea musika o le tatou ala leo nei o se whaafia loto ia te o tau. Ave e se ai nisi ti ngā ma mawhatianga o le tino. Le whea ngai ai ma le soifua matua o tau wa owa atu ma le taifitu se fulu tau sanga le soifua. Ia vi ia le atua e wilava ina soifua ma le ti ngā, soifua ma le ngase. Ai amu ia o tau o lo whaafua lewa e le atua lo tau soifua. Tau te mafuta ai manai whanau pele. Wo ma ainga. Ia vi ia lava le alii ona o lona anga le lei le soifua matua ia te o tau matua. Le vi inga leo le atua. Tātou te si mai ai le atua. Ia ma tātou mawhauwhau atili ai pea. I le alofa tulu i o le atua ia te o tau mātou.
Ia wa afatonu nei leitu lai fitu ile nei tai hao, pese nā mai wa lofa tuai mo o to uma lava, o e olo o mafatia pea i ngase o le tino, tonu o maota ngase mata tonu fo i o maota malawa, mai se lava le soifua matua le mamado le atunuu, lofa tutele le Paul Kalame le maota Samoa vi inga o le atua mo o to uma, tātou si mai whaatasi i le atua na te tali mai o tātou manaonga i le aso ma le aso e awala i malosi a wawai mai mawhai na whaatino ai whaiva matiute masani ai le mamado o le atunu e fo i olo mafuta mai te tono o whare whai ngā ruenga maua le malosi wā le sa ilinga o le tamau a inga ia wā tau singa o a inga ia mai se fo i o kalesia o nuu mawhio anga lea ua mafuta mai le fionga le tapa au whaasina i ato le foa le anganga whaaloalo e whaafelo ai, la wafionga le tu ia ana abe au malanga, tama whaasau le tu mahalo o le na tu ina tu ia iao le tonu mai pea, le whaaululunga le ainga malosi vai le fo i lau whitalainga i le la ulu o le taulau niu, ia a le presidente o le Ekalesia Katoliko Samoa i ruti i o malole, so i fua manuia le nei tai au fauto le foa? Alo, fo so i fua manuia ma, en u, yo le fo de tua fa penan fa ia pe ia so uma lava le vota to pela fa mai fa nunga malu ta fo de ni ta ma ta no fi e si de vi inga mal fa tai de tua ha le mo dia fo se pa mtananga pe ma sa ne nu mo no fa ta lo fa le fi le nga pa ia ni ta ya fa tai yesu nga fi fi me nga fa tai o ta to mo ni ya so fo malo so fo malo fo lange mai nu ia tato tau fai fa malo lava i le alofa ma le anga le le atua te le afo i taia uma ma taia uma aso uma tato te aulia ma le fia mai ia per tu langa na le ni fitaia matango fia ese fo ia tala le nei taia sa tato malo fo tato po kala me la so nafi ia o ni taia nu ia faamālo foʻi i le faletua ia nati lai man suoka lea foʻi ua mafuta mai apia malo le soifua maua faamanuia le atua i lau afioga le faletua nati faamanuia foʻi le atua i le pisinisi o loo tautuaina ai so tatou tofi o Samoa pea foʻi ia maseiga masuisui lea ua mafuta mai foʻi lenei taeao fou good morning ia pio timu malo lava le soifua maua malo foʻi le Folawi langi mai le nei tai au matangofia Williper Smith. A lo whaatai a mes fo i whaletua i a vai o lea lo whaale ifi ma futa mai tutuila. Ia tau whai wha malo i lea lofa ma leanga le lei o lea tua i nei tai au ma sa uma o le tātou toi soifua ma to mātou wola. Ia. Whamalo fo i a te o tau uma lava o lo uanga lei mai pea i le tātou maftanga. Ia e ala lea i lunga o le tātou Air Force. Whaatai lava le mafuta mai, whaatai fo i le anga le lei mai, tātou wha moe pe i ona lumana i nei. Ia. Le vai aso lea tātou wha moe. Wa lea toi paune i o le vai aso, i o le vai aso lea ia. Tātou tani malo loa i na ia tātou malo mai Samoa i le fionga le taitai sili. Ia, me se fo ile au malanga mamalu tole e foa? Mo i nei ai nu, pe le tūlanga na, me nei tai au foi, e se fo nei tai au. Oa, mo te ini nei tai au ai nu. Mo te i whina le ni. Mo me tana me Samoa. Mo matua whātuplo i re ngā oi. I oi. Ne tele o le au kalepe whale. Ne oi. I o piwa me nau, wala man he tai au, mawhau whau pēr ma wha pēr tole. O lea ua amata ana, sau me ia na walo ia. Me le whianga le te sile, me se fo i te min tato whaatata noa ai. Ia ua le mwhaina te tati. E tato whainga maro te mine o whalongo, tu whapea ua whiwa ika ngaka ma meo kulou lava. O meo mea ma ai whingari. Piforinga mai ua amaka kwarkale pe whale, le ngaoi, le la whaso solo kale whasika ngaka. Sa ka ko vivesi fo ai ka ngaka kulou le a le ua amaka ngai wo ke sira fia o tole fo
O le wo mana tua i la umiti sa whai ana po. O la umiti la ni whai ana po. O le whaiwhi au al mātou a inga mano na whale tua. O lea lau a mātou wo nei le mafutanga te le sa whai na mātou wo hai. Ia wa su e nei la sa ofu. Ia oso mai loa leo le whale tua o le whaiwhi au a mai ia le la e i o lona li i wo ofu ai. O le mea la o le mea fo i le whaatanga ai na anu le tangata i tonu i le tausamaanga le whai. Le ala wo so mai nei le tua a mai ia le la e na o lona li e whaatanga ai na uhalu te tonu. Wha ofu ai ia. O le mea la e siri ai na o wofo to le fo. Le mo le ato fo i le ave i le suki o le whaiwhi au. Ia le ave i le suti o le whaiwhi au. Maro kiro kunga. Pusala o le e kausu e mai se me fo i le e oki ai le la e le ia. Fo i le pinge le kau mai. Maro wawa ia kunga. E whaapea le umi o le e whaapea le umi o le sa pelu o lo makua la e ku ukokongo rea. Ai teu le lei tato. Ale ala o mana tua nei la umiti na ua e sau noa mai o whioa i tangata mea mama. Nganga o kiro ko e a sa pelu o lo matua rea nganga kosa mai. Ia wana se miti ata le fo o le miti sa fai le na o ke ia i lo le pape we wa ia ko inga biki fa pinge ai to le fo manuia ma lo taia no ia la miki o e kan fa pe the dream is come true o ia le miti de mo ya para me to dia le da fetu o le te di lo inga le na fa lo miti al tala le na wa fa tu do ma ta pokala wa matan fe fe atanga ma me mama ai ai pira e le leila tangata a fe lo la fa ku ma Al kuar fa fe ngai ngamal me maia ya la ngana di umma fa mtala ma to dia men na yai wa fe fe ai nela tangata i taulanga ma me mama ai ya le lo sa lo fa mtala mai lo miti wa mo inga Olha, você sabe po se se mama ai ko ko wal pela wel al fai fa ya na mana tu do la ele tara no fa no ngala son naf ile malanga al fasa I oi fa pena vi fa kunselangi o ingosia solo de kalesia la tari o yo la bo ya on tala bote di do pe mo ni fam tala ama mo ingosia de kalesia o fa yetu itanga de kalesia fe ke o yo la ku un malo no ngo vinga o me mama ai nga ai no o le o fe ai solo me mama ai o me o pe pelo ya an mesidi ya na o ya ni langona fa so tanga ta po fe me na to mo ai o tu de malo ya fata lo fat fo ile uso ya trish le ma fo tamai e fa me ia trish ma nga ia o fo kama marking ia mo lo si la fia trish ole o fu le e tolu di matala ole o fu fai kola le e la e mai to le fo fa se fu ta la ia vai eu malo wa le fai mai so o fu wai do e fai e ko no me ano fa mo e pe e fio mai de kako ia la o fio nga pun pua we do le e trish me le ko o fu dia vai trish ngai adi nga o fo ai lo ke e ka nga e ko lunga ia anga ngai se ngai nga no fo ngai ki kilo mai ai si ai lo man mo fo no me fo dia ka la we lo le trish o le fo ale aka le me fie do american ia wale le to le fo manuia ia le malu taia pa tai la vai no mo le avano taua fa pena foi na fa le vai fo se ma fa nga fa le nganga ia ba fo ia tamama tina matua e se la to po kalame fa pea i le taia mo le taia ia me se fo de tapua inga tama o fai fi au lo fa pena na mafuta mai pea i le tato maftanga fa manuia le tua ia te oto e ule na fata vale au na le to langa pea na ia le tato ia te tali tonu lava i le na o le nganga le tua sili le taua mo tato uma lava
Lea se upu, lea se nangona, lea se mawhauwhaunga, o mea lei uma, o mea na me le nganga pa ia, so swani ai tātou, o lo tātou wola si o langa pa ngā tia, o tātou ngā lala lea meo tono lea tua, ia vene ni malu whale nganga, mauwaisi na vai malu, mo tātou umalava, sida fia lea tua o tātou tangata vai vai, ai sida me lea tua o tātou tangata taumawhai, e se le fia o le nganga o le li, tātou lava e pā masesei aso uma, a le nganga le tua lo whapenana sila pea i totono tātou loto, i le tātou whinau o lo whinau e nei. Le aso la nei, le aso lusu mal wha, masina iwa lua awhi lusu mal wha, wha mawina i fuli nei malu wha le nganga, i lunga o penga te whailangi, a wafo i le tātou samalinga anga i luma, o te toe whatalofa, ma toe whawhelua i atu le fio le nganga pa ia le nei tae au, le malei fua mai, le soi fua maua malangi maina, ia te o tole alo fatu noa ma le manuia ma le tuaro tātou tamā, a toa ma le lii, o Jesu Keriso lo tātou wa lii, ma lo tātou whaola. O le tātou tusi whai taula mo nei tae au mo mele tusi o Efeso e lua, whai tauina, le whai pevalu, le iwa, ma le sefuru, wha mole enu. A wā o le alo fatu noa wa whaola inai o tau le whaatuatua. E le mai a te o tau fo i lea, a o le mea ua fo ina mai e le atua, e le ona o ngā luenga ina ne imita se tasi. A wā o lana lava ngā luenga i tātou, na whaia i tātou ia Keriso Yesu, ina ia whaia ngā luenga le lei, na saunia na mua i le atua, ina ia tātou sava vali ai. Pa mole nu se toi whaitau mai are whai upa se fulu. A wā o lana lava ngā luenga i tātou, na whaia i tātou i a Keriso Yesu, ina ia whaia ngā luenga le lei, na saunia na mua i le atua, ina ia tātou sava vadi ai. O le upu lea le atua mo i tātou ne nei tae au. I le whai upa se fulu, o maua mai ai, se vaenga tātou te whaaso ai, i le nei tae au ta māma tina mātua. O lo tā uai, o ngā luenga i tātou, na whaia i a Keriso Yesu mo ngā luenga le lei, na saunia le atua na mua ina ia tātou savavali ai. O i no mai ele nganga o ngā luenga, mo mea, o omon whātou whala inga i Yesu Keriso, mai ana mua i tātou te savavali ai o mai te imi nei. E se le mamana, o le awhionga pa ia le atua mai ai la teimi, e o mai teimi nei. O upu ia na whātātia e mai ana mua, lewa tutupu, o tātou wola ai, e se le tā ua le upu. Pei fo Yesu le upu, wa liu tuni tangata le upu. Au newhi upu, wa umana whaatino, a lea lava e o mai le teimi nei le tātou o langa, lo whapena lava o no fau ia so uma. E lua ni manatu te tele lava o lea tātou whaaso ai nei tae au. O se manatu foi nale o le manatu lava oi ia te oi, rona winga, ia lava lo sirafia ia te oi lava. Pe atu sisi tu na o oi lava ma le o langa nei. O leisi manatu tātou te whaaso ai, o lau silafia o Yesu Keriso, ma ola le o langa whaakirisiano. Pe on whaatino mwhaatai tai Yesu Keriso e te ola masawari ai, e tu sai ma le tātou tusi whaitau. O mea ia te tele e lua, e rei whai ngofie. E ese fuori whai mai tātou sue le manuia, whai ngā renga, ia ai whai mai foi, ia lavalo si da fia ia Yesu, mai a ngā ia Yesu. O mea ia e lua, o lo whapena na ia ia te miuma, mauni manatu te tele. Nanga o tātou o tangata ngā lului, o tangata sue e o whinga renga, sue le tupe. Leo langa nei a leile tupe te le mose o langa le lei.
A le sa wei ma le au onga tusi fai tau nei tai au. O ala fua o mona fata oto Yesu. Tātou te sava vali ai. Mai ai la teimi mai ana mua. A leo man teimi nei. Ua sa sao le leanga ni nei teimi. O whela a walai e lua. E tātou te sava vali ai. O le matua ese a o walai e lua. Ioe. Ntua te le se senga. Ai mesi a tātou o tangata ngā lulue. Tangata e o e ngā lulue. So e mare manuia. Ia lei au walai mamona wha atatia e Jesu Kiriso tātou te sava vali ai. O whera me e te vaai lava oe mo oe. Pe te vaai mo Jesu Kiriso. E whenumi a ia kamai e lua. O filosofia te tele e lua pe a tātou mawhau whau ai. Lea se tari. Lea so tari. Lea se tari le tātou pokalame. Lea se tari le au whaalongolongo. Le mea sao lava ia e tatau i kerisiano uma o na tatalo ina ia pu lea ato toa e lea tua o la tua olanga. O tātou na. Le wala nā na whaasino mai e Jesu Kiriso. E ala le tātou tusi whaitau. Tātou o tangata kerisiano. Ia tātou wole ma ta talo atu lea tua e pū lea o tātou o langa. E ale te mine. Wa tātou ta talo ea. Ma ole atu lea tua ni nā awala. Mo o man whaatātia Jesu Kiriso. O le wha mawalunga e māsani lava o na wha mua mua de tangata. E le ngata e wha mua mua de tangata e wha mua mua de tangata i lunga atu o ihi tangata. E ale nā awala. Fia i tātou o lo a fia ni nā awala. Pe o awala te tele i e lua o lo tātia mai o oe lava mo oe. O oe mo Jesu Kiriso. E rei whai ngō fia. E le whai ngō fia. A ale mea siri o lo e tama whai mai anga i ai. Wai si le fia le tua e le whai ngō fia. Ai tofo ina i tātou taito tasi. E ta tau lava on tātou wole, ma ta talo atu i le tua, e wha ngao ina o tātou tangata taito tasi, mai tangata lava ia. Nungu inga e tātou te tatalo i le tua ave ese, e wha ngao tātou tangata. E wha ngao ina o tātou tangata, i le alofa lava tangata lava ia te ia. Whaangangao ina o tātou manao whaare tangata lava ia. Whaangangao ina lo manatu whaapito. Ma ia tu atu ato toa i tātou i le whinangalo pa ia le atua. Longo winga whaangangao tātou mo le atua. Whaafea na whaidea mea. Whaafea na whaatupu. Ma tātou whaia na mea whaangangao i tātou mo le whinangalo pa ia le atua. Tālofa. Le whinangalo pa ia le atua wa kumu i kākou le whamawalunga. Kumu na ngaku whaapiko. Kumu le manato tangata ia lava ia. A lewa tutupu. Lewa tutupu i le tātou tofi i Samoa. Wa kere ka le pefale. Wa manatu al tangata ia te ia. Kere le eisa. So e ele tupe wa manatu al tangata ia te ia. Whawhenga whaofi ni whinangalo pa ia le tua i te tonu o tangata. Te tonu o tātou a le wa kumu. Kumu le whamawalunga. Kumu le lea lofa. Kumu le whaiwhai unga pepelo. Kumu le kako malo. O kako kai. Ka lofa le whinangalo pa ia le tua. O le mawhainga ofi wa kumu. Tātou temi, mua tua mau ale mālaia, ma le atu vale i loto tangata. Temi nei, ao sesi foi. O le lātou lava mawhau, e mawhaio na vea ma se vai fofo, le sa ilia, le lei, ma le tamau a inga. Lea e whaonga e le toa tele o tangata i sa mo le temi nei. O le an me le whaonga, o le ngaoi, o le kalepe fale, o le mata pea,
o lea o le soli whaavae, o lea o le soli tulafono, o lea o le pulpule tutu, o lea o le whao mea, o lea o le le kea. Pei an tātou wawa ai atu ei lunga o penga ta whailangi. O tau tia. O lo sa ili le tangata le whaamalia ina. Ai wa ta atele, le ai o se whaamoe moe o le olanga. Wa whaoa I milionga pe pelo ia na o ole ele atunu. Wa whaoa ai le olanga. Ma tau tia. Le wa whanau mai, le o ole o le atunu, mo le o ole o hainga, taito tasi. Wa whanau mai ai le ngaoi. Wa whewhe o ai ma mema ma ai. Wa lama tia le olo o tangata. Wa taunga tā le soifuanga le mativa. Le me la atua iai le mativa. O mea na. Ai fia tali tonu. Pa ai lunga o penga whainangi ma ta vili to wa inga ma tangata ia sa hau sa moa. Le mea na lewa tupu. E le ta tau na whaapea. O le mana onga sili lalulangi o le maua lea o le nganga o le malo longa ia Yesu Keriso. O le mena e ta taun tato nau iai. Le mawaina o le whaatuotua ia te ia I aso uma. E tusa lava poleana nga oi. Wā nei me uma. Ia tato maua Yesu Keriso. O le sini tu pito lea. Ia tusa ma le whaatusa ma ngā venga na whaatino Yesu Keriso ma la fua tātou te sawa wadi e peio le tātou tusi pai taure nei tai au. Le ua whaapea mai ele whiong pa ia le atua a wā o lana ngā luenga I tātou. Tātou o ngā luenga. Ngā luenga Keriso. Na whaia ia Keriso Yesu mo ngā luenga le lei na sau nia le atua ana mua ina ia tātou sawa wadi ei longo vinga. O tātou o ngā luenga. Mea ia na whaia Yesu Keriso. O mea na e ta tau na whaia tātou. O ngā luenga ia le atua mai ana mua. Ni ngā luenga la mea le whaia tātou. Ngā luenga la mea e sa sao mai. Maua tala whaasala atua e. I tangata o le malo. Tangata o lo whaia le malo e malanga me Yesu e tupe. Ni ngā luenga na le atua. Ni ngā luenga ne na whaia le whaatusa Yesu Keriso. O tātou. Ni ngā luenga na e tā lai, ma ta lia e tātou whaiwhi au. Ta lia e la tau e tau au na le atua, a e ta lia ngā luenga ngā oi ma mefa pena. E matau tia. E matau tia le tātou tusi whai tau ni ne tā au mai ai tātou i a tātou lapa, tai mai tātou I a tātou mata alia. O le fefe. A o le fefe. O lo fefe o lo fefe le te apolo ia e fefe le atua. Leo tato wava ai. O lea. O le mālosi o tatalo o tauta māmati nā mātua. O whaali ai mea nei. O ngā luenga le atua o Yesu Keriso. Lea tato tuswhai tau. O ngā luenga nā le atua mai ana mua. E tatau ma o tātou e sava vali ai. O Yesu o lo tātou whaate ta inga. O la ia wha malo sia tātou taimi whaingatā. Ma o lea whaatasi mai ai tātou, pe a tātou sava vali I tofu tofonga o lea o mai. E tofo oe wa ia Yesu. Tutupu mai mea nei wa ia Yesu ia te oe. Sa vali Yesu ma tau tala e peon da tau I le tangata. Mena sa fe Yesu, pe ia tātou. Sa alu Yesu, sa fetalai Yesu, sa saunoa Yesu. Pe ia tātou. Ona winga ma le awala e ola ai. Na matua I so o se tu lava na whaatino Yesu. Ni e se singa mea na fe Yesu, me le tātou te ola ai. Nā mere mwhainta to whātai tai. Sa ia sila fia atu. Ma whafonga pa ia I le lalolangi o angasala.
Sa vaai Iesu, me ia tātou te vaai e. Me ia tutupu ia tātou, sa vaai e Iesu. Sa whai ere tala Iesu. Sa launga Iesu. Ai lei loto vai Iesu. Pe whaano noa Iesu. Sa ia whaapea mai, wau sau ina ia lātou maua leola. O tala na Iesu. O ia tuina mai ai tātou le ki o leola. E ola ai ma le oli. O le iloa lea o lana whaarutanga mausu stai a te ia i lasanga o le ala. O mea mai e mo uma, whata tia e le tua. Ne fuina ola ai Iesu. Mai ana mua. E ta tau fuin tātou ola ma tātou sabavali ai. Whaftai nu mo le avanoa. Whaftai ta māma tina mātua. Te whaafonga le tātou whaasoa. Me se fo yuso mo tu whaafini e kiliso. Fifi e tātou te whaasoa. E le upole e tua e le tae au. Whamanuele e tua i ati o tau. Manuele ni yaso. Whaftai lava. Malo whaaftai tole a fōa mo le tātou malu tae au. Whamanuia pia le atua mo oe maua le malosi. Au ale tāpena ina o le a fōi vahenga o le tātou pokalame o le malu tae au. Tai fōi le upua le atua e sanga tō matauina i pēr le soifua whaatua atua le mamano le atunu o e fia whaalongolongo le malu tae au. E le o ngā luenga ina ne mita se tasi. A ia tātou mita ona o le whaolatanga. Na tāpena ina i lo tātou atua mō tātou taitoa tasi. Tātou mauala le whaolatanga lea. Ia o ngā luenga nai tau na mita ai tātou. Le vi inga leo le atua salani ai la nā fionga pa ia. Liu mai. Sātou sota inga male ata noa te sākraite. Tau tala ma le poto
ua minute ua te ai nei le itu lai balu I sini au se talia. Lea ua mafuta mai le ata noa le tele sa Crichton dungo le tatou wala laina. Lea nganga whaanoalo e whaafeiloa I ata noa le tele sa. Ma lo so I fua manuia ma lo le folau I langi ma. Ia ma lo fo I le ono sai ma le tautua atu nuu ata noa. Ia, whapenau no whakaro whatui le nei tae au. Mātango pia hui le misi le ahoi oso le lai. Ni sila I le nei tae au. Ia, ma rore so I fuama le langi ema mai le tātou o tunu. I tupu mai ia o le tua matausi o le sawa o ia marama rosi o le tātou o tunu. O lo whapenau le tāpita poi pia. Ia, au whanga solo kaiwa. Ia, o le foi vai aso I le ngata o New Zealand nei. Ia fa pena fo ia te otori au Italia ni fo tae au ko ma role so I fua ma le langi ma mai le nei a tae au le o fionga I muva pena fo le o fionga to le ko ia a mi se fo I o le a mi se fo I o le fa fonga mai fo ata ma tina I o do fa fonga mai le tato por kala me lunga tenga te pai langi le nei tae ma role so I fua I le lofa manang le leo le tua io mo fai fo na tato feilo ai ia I le nei fo I tae au mātango pia ma no le soi fua ai uva pena foi no pionga to le por nei tae au Ma lo fo soi fua malangi ma tata no te sa o te taditonu ia o te no fo ma lo si ma lo si fo ngai New Zealand wa ma le tau New Zealand tata no te sa ma nei foi a New Zealand nei tae au do pionga to le fua pena foi ai no ia ma nei le oso matango pie io le lai le tule se sai ia I le nei foi tae au fo tae au matango pie lo pionga to le fua Malo. Ia fito aman ma fa so ma pena mai no le am tango tato pokalame. Ia e tu sai fo I ma le miti ai no sa famtalaina. Ia o le miti lai no e fa popu atu ata norte sa. Ia o se tasi fo io o fusa te le loa. Ia ai sa vai ai se me mai. Ia to tono le la e sa la e ai. Ai le fitau I le mena o fa no mai sa moa. I le temi nei. I le tele o le ngoi, ma le kare pe whale le watu lai mei tonu si o tātua tunu, o temi nei. Peila e te wawa aia tu fuina le I mea ia, ia pe o mena le uso meni nei tai au fuina le, e whamanatu mai tātou. Ia tātou tāpena le ua, saule su nami o le kare pe whale, o le aisa, o mea nei. Wa o le mea nei a tatanua te sa, ma le wharoa lava, e le ia se me tupu fua. E tele lava meta te whanongolongo tu loa, a mataloa na a mai luma, ma tātou mawhau melo tupu I Samoa. O lea ua sasao le eisa I Samoa, a le ua alu ia tala pepelo ma whasalaunga, a le au whasalau nei, meisi whapea o le eisa ua lewa nei jai Samoa a tatanua te sa. Talu lava na tu lai mai le whainga malo nei a tatanua te sa, whainga malo ang sala nei, le whainga malo le whasa. Po le whainga malo soli whaavai, soli tu la whono, e taita ia e tangata pango ka. Talu an tu lai mai le whainga malo nei, mai le tolu tau sanga, le la alu le whatau sanga. Wasa sao le ngaoi, wasa sao le kalepe whale, wasa sao le eisa, wa whaatupu la ia, mea ia wa tupu I Samoa. Tanu tu lai ma le whainga malo lea. A lewa mai la tau whasalaunga pe pelo e o le tunu. Whapea wa lewa na iai mea nei Samoa. E ese a tatanoa, na tātou whiola mai a o iai mea nei. E le ia se tunu e le iai mea nei. Ai ma whai o na whaititia I tu la fono sa a mata mai ai. A mese la tātou atunu. Sa iai atu la fono, I li whaapea me sa iai. Mai le whasfu tau sanga o tu lai mai le HRPP. Ma le whionga te sili a Dr. Tuleepa, ma tai iai to whilau. Sa a mata mai le pāki lea, ia me se fui le alo li ia vai. E li heini me whaapea. E mo ia sa iai me whaapene a tanua. Sa iai finale ia manuanga, mushroom, le wo o mai le eisa
Sai ai ia me whaapea. Ai le whaapea ua sala lau ma whaatupu la ia. Ma tu tupu ma ieni mea pe o mele wa tupu ma le temi nei. O le talala atata noa e winga le nei tae au. O loa mai ese fe au e ta watu le mamalu le atunuu. Ia tātou tāpena i le tsunami le wo o mai. Le ala tātou wawa ai e le lei lava. Le wha leo pea, ma lapa tai pea. E o loa le mativa i le tūlanga le tango lima. Wa paual me le laki e tātou atatano te sa. Le laki ngai a inga i fafo, ngā ruenga whawai teimi. Le laki a ina i a inga to tele o a inga sa mua. O lo wha moe me nei yalo ma wha nau i ngā ruenga whawai teimi. Ai nofo atatanoa ma ese ngā ruenga whawai teimi e to e tuku a tātou tua. O le al metupu. O le matua whainga tā nei tangata. Wai le ese me sau ese sapalai o tupe. Le ese ala ngā tupe poa tunu nei e whaile lako social welfare. Tai peo mele ilo sunga tatano te sa. E mo le tupe mai le malo. E a tātou na o tupe tangata mātu tua. Le teimina tu lai mai ele HRPP. Sa le ei ni me whaapea. A le teimi o tu lai mai ei le tangata ne o la uli. Ma fia me. Maravanga whao whaia le whasa. Le awa. Tātou te le whinau vale a tatano te sa. Tātou te le mai maura teimi tātou te whinau i la pisi. Tātou whinau mea lo wa ai mata. Whaalongo e taringa. Malo te tupu. I tātou sa mo. Tātou ainga. Le atua inga lo whaine. Whain mai o mea sa whaile. O ha mea na whaile chapipi. A le wafua mai inga venga le leia le chapipi. Mai le tele o tausanga. A ha mea na whaile whasa. A le wafua mai le isa. A le wafua mai le ngoi. Ka le pefale. A le wafua mai le tango lima o tangata. Ana o la tau lava. Ia. Sau noa tata noa palano mtapu. Malo. Malo ka dai lo lunga tole ko. Awai, o le ala go lo o fa pena na pa no lungo pe ai le presentation ko de sa no ye le fionga le di pule o le mtanga wenga le o fam sinonga wa kilo ye le tulanga o le ila wa pa no longo ye le lo tupu. Pangale le tūlanga, hoi le tau mo whainga le sa tūlai mai ei. Ina ia wha tūlai mai ia le vaenga lea o le whata ua le aiato tele. Le aiato tele hoi le o le tātou patai o le tātou o tunu. Mana tua foi o le tātou o tunu, palango lango tele matai o nuu ma fioanga teitas. Ia la tō te whatino ina, e tō lima hoi ai le mālo. Le tūlanga po le te amana o mie sa pasosoan. A le tūlanga la le oie, lea ua, le tūla fono le na pata tia le whainga malo le HRPP. Le na pata uai le whainga le aho le na pata uai ia le aiata tau o tangata tō tele. Le na pata uai. A wale me manino ale o tūla i mai nei. Lea la o le a to e foi le tūlanga sa iai mua. Na le whata ua la vo aiata i tōtas. Na le whata ua le aiata i tōtas. Ai koe sia ia koe se a runuinga. Wale au ngā atua le tau mawhainga le sa tau mawhai ei. Ma tau mawhai ia tō i ino le atunu. Sa tau mawhai foi lele ina ia au maisinga ia sina mea. Ina ia mau popo ai le tātou atunu. E mo ia alo iai le tūlanga wapena. Ala whala velawi, e leo mawhai ana amana ia le whamisinonga. Ia ta tau o tō i ina, o matai o le tātou o turu. A wapi o la tūna te tau ona ono mea ma api iai. Ia le whatutuanga iai le tātou o turu. Ai o lea la sa tau mwhai lea vaenga, hoi lea le whaupu whai le HRPP. E whakau o mai lai o le vaenga lea. Ma tu tonu le whawai o le tātou o tunu. Ia le whaawela. E o toi mana na o la vai le whakotu o le tua Samoa. Toi whafo i Samoa le mesa sa wai. Wa lava lava na o aiata tau o tangata tei tōtas.
e leisne le ngai o le mea tau na iei al mea la iei te tau na matu iei mai ia te tau a ia te tau foi lele ama tai o le tātou o tunu a wale mea le iei ngā le ngā le tā umai lava o a ia te tau ma tai matulanga whapena ia a whai a whamasinonga e le kai o na sao e le kai o na sao ona e le o iai to tonu o le whaavai o le tātou o tunu pei o na sam pina ngalo iai to i ina ia so o mawai ia ma le o toe kape i lalu ia e le vaenga whaupufai o le whaatuatua ia i le tua sa mo o tasi o le a fo i le tūlanga nei te le a fo i le wale e whaapea mai ale i se whaamtalanga o le ato e whaafo i Samoa i tua i se lau mono tupu tau sanga tanuai o le mema nino a Samoa whaamtalanga tau whaamatau na leo lo fai ele a fo i ele vaenga lea ina e sawa ile la tau whinaunga a wale whinaunga leo lo i o le tau mawhainga fo i lea ina i ave ria le ia le ava noa fo i o le pule toa tasi ia ai tu ia le ava noa o le pule toa tele le mela nga leo lo i tu la fono i teimi le ne e mai ta tau a fo i lai to tonu o le whafonga le tātou watinu i nai i a fionga i matai o le tātou watinu e tau anu whata ua le leia le vaenga le a wau te la mono mo whainga tā whinaunga leo i whinaunga i temi ni a o le tūlanga na lela o tūla i mai ia le tātou mata opu to le foa wae o lo whinaua pia ana whinau le fionga le kamatai pālamia ia whinau fo ia le malo ina ia toi wha fo i tūla fono i le mesa sauai a o le tūlanga le sa mana oi len fa tūlanga mai ai i le tausanga e luafe tausanga e luafe le tūla fono ina ia wha ta ua le ia te tau ai tōtele a ta ua le ia te tau amatai o tūlanga tonu ana te rawone e a le mele utato i lo nei ia le lau whai ni le whinau le o tūlei mai a ta ua le whinau fo i le lea al pule tōtasi ia wha ta ua po i mar whinau ngā fo i le ona o le atoe wha fo i tua ia le whinau ngā fo i le le o le aia te tau matai tūlanga le nā pe o la una tūlanga fo i le se tūlanga fo i le wha anua noai i le tūlanga o lo tūlai mai ei i le whainga mālo i le meitei ma le tūlanga o ei na tawale te maho fo i oi o la o i whai ia mea fo i le o le mea fia tau sangai e loke ai le mea ngi ma tal noi ia ai wale o e whai se fo i le tamau a inga o le atinu a wae le o po se vilo wa matuapanga tia le tinu i le tau matao le soifuanga ua iai. O le mena te tauana, o le mena te tauana mua i le malo. I al whala vila. E o oso le malo e loke ia mea ia. Mea ia mawhaina toi tala noa. Toi tala noa whaale lei i a foi. I le tonu o le whaale mene, le tonu o fono anu. O le mena e kauanga i al whala vila. Le la oso mula ia le a foi le whainga malo. Loke ia mea ia. Ai leo tango fia lava. I le tūlanga le taumata le soifuanga le olo i to tonu o Samoa le te mile nei. O sa matau puna i nei tae ao lau fionga to le poa, lau fionga e nuu, ia me se foi tato por kalame i nei tae ao. Malo, anu, viva le sofi na ngalo de mtapu. Ia, pe yo le tūlanga le tūlanga le nea te tanoa, e le mtapu lewa e au maia. Ia, le se mtapu fina le whapapole i nei tātou, o se mtapu e a ngā foi le whanungulongo i foi o tamam tina matua. Ia, e le se mtapu fo, o le mtapu lea e te talitonu o lo o tama whaita ngata ne, su e se awala e ta tai e se aifi na ngalo lea tunu. Mai mea ia na lato whaia, mea ia na whaia e fia me, le keisi lea le sunga ia Samuelu, mea lea murianga lo la auli,
O mea ia a tatanoa te sa. Mwana fwere po tiki lianga e lewa tūlai mai tono tātua tunu. Lea e matua onga, mwhailonga te tele, o le whainga mālo le nei, o se whainga mālo matua sili o na pe pelo laro maka la nei. Whainga mālo lea le tātou temi nei, whainga mālo lea fia me, mo le whainga mālo a whaha, masa, fasa. O le whainga mālo na le e tātou le temi nei a tatano te sa, o a me mai nguto le whainga mālo ni e pe pelo. E matua pe pelo. Le na lewa a mai lo mata apu nei tai o te tanoa. E ma ne fo i wha manatu mo le maru le tunu. O le pili le wha sa vali nei matu langana. O wa mana malama le tunu. I le aia tangata taito tasi. Ma le aia tangata taito tele. Wa mana malama le tunu. Tanu ni wha avai le tatua tunu. Na le tasi le aia na tu i to tonu. Na le aia tangata taito tasi. Le alawa tangata te iai. Pauana le aia sa i to tonu. O lea la nei mau ai tustusinga me le whaavai o le tatua tunu. E a ngā i luma, i tustusinga nei mua mai nei tu ina ma ta māsa la tau whaia le whaavai whaatasi mata e popoto. O lea wala nei whaapea, i lea ngā i luma o le tatua malo, i tupulanga i luma. Ia e mawhai ai, e se vaenga lea ngā i luma, o na tuu e lole aia a tangata e toa tele. O le aia a tangata e toa tele, pe whawhai ngō fie ni numi vinale, e whatatau lea i pūlenga whaaleanga nuu, pūlenga nuu, whaaleanga nuu, pūlenga lai matai. O le aia lana, lango Samoa, na whaavai mai Samoa, na amata mai a Samoa, o le whainga mālo na sai Samoa, whainga mālo li i ma whaipule o nuu. Ai li te teia o mai tātou whaakemo kalasi nei. O lea la na sawa ia tātou atunu mai se teimi umi. O sanga le mūru tātou atunu i le whainga mālo sa iai, whainga mālo whaamatai. Lea wa o mai loa whainga mālo whaapalangi whaakemo kalasi. Wa le na sau a tātou o mai whainga mālo whainga mālo whaakeo siano. E sau whaakeo siano di tonu. O lea manuia se o tātou atunu. I le whainga māloa matai, i pūlenga matai. Na iaia nei mea whaina le e le whetau i mali whaakesiano. Nea na toi teu lava. Tai peo mele aki male lau. O ani winga wha nu pōsa i e tātua tunu. Tau nu umro whainga mālo whaakesiano. Ia lea sa a matalon teu lea mo tātua mai nei. Sa sau ele tātua tunu i whainga mālo i lua. Whainga mālo whaakesiano. Male whainga mālo whaamatai. Sa le lei lava, ina wo o maina le teimi wa whai le tato malo, i tu atu malo au whatasi. Na le ma whai lola ia lea o na watu e ia lea matai. Po le ia lea wha a keusiano, wha le lotu. E tu to tonu o le wha avai. Langa white na i matu la fono o le whainga le tu tato malo i le joina tato i lalo malo au whatasi. Lea nana iai wha upunga matustu singa nei. O le ata atia tato a iaia. Ai halu le ia tai tasi langa le wha o ngai malo o whatasi. La halu le ia na e ta taua ia na maua mai ai ia le tātou tūto o tasi. Wa tātou sai lalo malo wha kolone. Lena na batu dola ia le whautuanga. Lena talia aluloa. Maua lo le tātou malo tūto o tasi lewe nei. Lana iai lava e tu le lafo o lua whalemana. La lava iai i se teimi o luma. Lea la whatau nua le HRPP. Lea la wa tūto tongu. Le ani mele wa atili ena mausali Samoa. Mausali no na whaavai. Wa iai uma ai a tatau ia e pui ai le tātou whaavai. Pui e le salo tonga Samoa pe na manao e fia tūto o tasi. Lea la wa iai le teimi nei. Tu tonu le HRPP e tu sai ma whaupunga o mea ia na tau mai. Le ani mele wa mea vaanga le whai. E manao ia tātou wō pea. Tātou wō pea mea na mea pālangi. Lea lawa tātou waai le tele o atu nuu a tata norte sa. E le ipupui a whaapea lātou. Lewa tātou waai pe whatetai Hawaii. Nā mele o tupuri. Tele o pālangi wa pule i ele. A wheme wo ine tangata whapena. O pe ono nofo lungo o mea whina, lungo sami me whapena. A lewa tele na aisea. Ono a iaia wha pālangi. A iaia wha tangata tōtasi.
Ai a tātou atunu. Nā le tātou atunu ua le mawhai o na whatauina o tātou ele ele. Ele ele whalenga nu. Lea lavu tātou wa ai i mea ia whai e la auli. Pule pule tutu a mai o na whanga o ana pisi nisi. Nan mene tau mai ai. A lea mo le tau tā laifia me pesa no. A lea mo le maua milia a le whasa. Le leo sara lau nunga le tau tā iai. O fesili a fia me. O mātou na maia o tō. O mātou foi tō tu ua o tō i lalo. O lea mena mo tupu nei a tatanoa. O whea la. Le taita inga na mai le fionga le taita sili a tokta tu le epa. E le whai atu a sesi ni whamatalanga ia. O mātou na tō mai ele HRPP. O mātou foi matutu e vese o tō. Ele ai. A talai waru nei. Ole le whalo alo tūlanga Yoi. mai kei panina. E le ngatre nā. A le wari ali mai langa o le pina le o le tala tole fole whai atu. A le wanga ngana mai tangata ne na lato fau wala mālo le tūlai mai. O le wanga ngana mai la tau matu unungo penga te whailangi ma tau atu te mai tai pale mia. Anga le ai mātou ni o media te le tu lai mai lau whiong te mai tai pale mia. O le alawa te tupu mai. Na iai ne whaupunga whapena na ta lafon vai te mio le whiong te siri. Ana le ai mātou. E le ai? Aisea. Le a sa o ale whainga le ngarvenga. Sa o ale whainga mai le HRPP on malo. Le ala wau mara te mine fia me. Na pi o mai ala matanga i lalo le whai unga le na whai a sa timu siu siu. Le a tato te o ai a whapena. Ara wanga ngana tangata nei. O pe pelo mai ana whai o wala tau na whasalaua. E ne whaita se seta la tangata nei. O la tau na mai a fia me ma le whasa. O la sa o la tau. I lunga lea. I lunga le lato pe pelo. Le a whai o la tau toi whai fo te mai tai pale mia. E ma fai foi mato pepelo, o to e mai o to ilano. O lato pepelo na mai ma lo le tu ilunga. O le lato pepelo foi lo fola, e ma fai foi na mato mai o to ilano. Le to e tau mai la to na to ata tano te sa. Le la e mai lo mata o pili ia finale. A le mo se do vai todo. O le la me tano no umi le mata o le ana me sa sawa e pe o la to mafafanga. O no le o le tamu fai e tai se ina le tunu. O singa mela I kiki lava. E ave ese en mawhawhau le tunu. I le lato soli whaavae mo le soli tu la fonu. O tangata nei amato a sifi o pepelo. Le ala mo lato mai e nei mata upu nei. A mai e lisi e li ina ma lisi po kalamena e whamatala mai whina le piu se mea fou. Se le se mea fou do le makalane. Pe ayato tele, pe ayato tasi o le mea lava e kasi. Yoe, langa koke pio pio. Se longa koke o ese. Tua sa o mene. O le mea sa o ana ta tanor te sa. Pe ko ke fi ngau ai ato to tasi. Leo tau luan whainga malo to pua. Whainga malo to pola efi. Le whainga malo le ma na on vainga le toi whaafo i sa moa. Whainga malo le mativa. Whainga malo sa matoa o ele atu nua tātou lalo atu nua mativa. Whainga malo na atu pola efi. Le ma na on vainga le. E toi whaafo i ele atu nua. Leo tato vaai. Le sa sao le isa. Le an te mintu lai mai le whionga te siri. Le tele o nā mea sa tu tupu sa taofi. Le awa tato vaai. A tata noa te sa le whaafonga mai lau whasa ia. E watu e le pine le ia tō malamala mai. Le teimi le ngā mai le scanner fui na le a tata noa te sa. Le scanner le ngā mai fui na le mai le HRPP. Le pe a ma le 4 milionga pe se 4 milionga pe 4 tau le scanner. Kaunga ka. Na mai le HRPP. E su e aisa ma mea me tono sa moa. Le me mo fai el whainga malo lea. Whainga malo pe pelo whainga malo. Le wha mau nia la uri nga oi. Oi, kongu I mi fina le pali bengi. Wha mau ngia nga oi. O tene mai wha matala atu me nei a tatanoa. Wha mau ngia nga oi o la uri. Wha mau ngia nong kau ko pe pelo. Ki piesa si o langa la uri ma le koa. A mai nga pisi nisi whanga whakare skala I sa mo. A mai le vaa le sa mai o kukuila. Wha whai pepa sa mo. Alu sa vai le roa sesi. Koe fo le vaa wha mai fia me olea. Kwa ka o penga mai. Wa koe su e aku halu le vaa. Ea, ala walu le vaa le su e isa. Nea me le vaa pe mai. Su e menga mai ma le vaa. Tangata mai a sa la ua le upa le vaa. A mai wha whamstingu. A mai a se su e su e. Nea me o le whai nā mea. A tata noa te sa. Lea lawa tato vaa iwa sa sao le isa. Ana sao le vaa na a le ili skena le a tato. E mawai. E se mea.
Ina wa umale leia le tolu tau sanga ele e mai le skena lea. O le an mero tupu mai, o le tolu tau sanga le na amai ele eisa i to tono Samoa. Ata tano te sa ele se le tala le fai atu. Le anan mele wa tupu mai nei. La mena le fa pena le eisa i teimo tu mai le HPP. Le anta pena le lene masingi e su e eisa. Umane le tolu tau sanga le vaenga lea ele ngata le lea ia se va lele. Le aina masini e su e eisa. Langa le an mai ela ko eisa i to tono Samoa. Le mo mai ela uri fanga i Samoa. E mo mia ngā fanga. E mo mia ni fanga i Samoa ata tano te sa. E le vai teimio tu lai mai ai ia pulenga matai. Le me fi ngā wei la uli i aia tangata taito tasi. Aisia, langa sao ai le pule. Sao ai le pule tutu. Le tangata e pule to atasi. Le alimen tam fai ele fionga te te siri. Wai lone lei langa o tula e pa. Ele ngata al fo mai o tula fono. O al fo mai o tamawa inga. Ata tanoa. O la uli ele se fo mai o se tula fono. Ele se fo mai o se tamawa inga. Male o ia fo se fo mai. Ata mai. Na o ia o se tangata foi nai fai porkiki pe pelo. Le la tato wa vai. O te refe fefi na wina mea nei. Fa malama le tunu le matau tia le tangata le eko inga miska pe pelo pe o lauti. Ele pe pelo. Ane mo fa mauni nunga TV. E vatu ato le foi nunga le lima lauri tu nunga tuspaia. O landa pe pelo nunga tuspaia langa tau tonga langa fai. Tono al palimene fa me la pule no loto. Aisha wanga i loa lei wa fa maungia longa ngoi. Ele ngi pu vale anga ata tano te sa. O pusa o na. Tato fi nau por kiki. Fi nau me sao. Dan mele wa tupu mai nei. Dewa tato vavai nei ata tano te sa. Wasa sao le isa. O le fesini. Na mang le mai eskena na. I tau sanga momua. O hala ta whaupunga whai mai. Se toi ha. Se toi ha. Se toi ha. Tau sanga longa lua. Se toi ha. Tau sanga longa koru. Le la anu wha. O le amele tupu mai ia ata tano te sa. Wa sau le isa i to tonu Samoa. Ai le loa sisi. Le wa sau le vaa. Wa sau le vaa ata tano te sa. Ale mai tu tuila. Ale wa mawar ka malo ale nga singinga le. E le lava na mai e mai su e tu ai i Isaia. Wa mata au puta e tala noa ngomene po kalame. Pea fai, le wa tato vai le media. Le media Samoa wa le anga ma ia e fia me. Le anga ma ia malo. Aisia, malo si le pepelo. Si le fia le fia me. Ma le malo. Le wanga ngana tu le media le fafu. Ale tau ta iai. Anga le ai mako. O mako nga mai. La si le fia le e fia me. O le wa fi ngau le vaenga le. O mako fe koe maia o koulalo. Le ala wa fi. Le no fita wai la to. O fita wai le malo. Ma la to media ia nga mai to. Le ala se au tau. Ale prova to lo point le fai atu ata tano te sa. Wa isi le e fi ngau me. Si o la pisi. La pisi. Ale ma fai ana fa fo ile tunu tu langa sa yele HPP sa le leide tunu. Ale ma fai to fa fo ia la pisi. E siro ma me to te tala noa mai ai. Le to te fai mai nei e pili. O a me pili. A va tu ne pili ai ata te tasi fa e to te. O le me tasi fa mal mole ata no te sa. E pipi o nei tangata. E le va pe a família to e ave ese le to tele. O na ala ia le. E manuele tunu. E le aia ma se mea pau ona mea au ngāre mele. E tā fia e la mea wata tupu mai. Le la o le fasi tangata. Whaafefe tangata. O a whaupunga la uri e whai tangata pe atu whafu. Ko ke o mai lo Samoa. O a winga o nā mea tata no te sa. E ma fua mai umaianga mea. Ea, ma ke aku lo Samoa ea, langa lo wai e o whanga. Ma ke aku Samoa anga lo wai e o kangaka, mo whanga, mo ami, mo ngame uma. Le ai ata noa. O te le malolo. E wha mana mapea, a le mawhai o na mō lia lauri, o te tau tala pēr le mea lea. Lai whaafafonga mai, o ne a le sa o nei mea. Le ala koe ngā mālo, i eni mālo lea. Whai mai e oe lango lea, lango le pepelo, lango le ngoi. O mea nai mana i o tau i whai mai, e koe lango le mālo. E manguia i sa mō lea whai ngā mālo, e le ai. Le o tato va ai ai. La mar fai ngā malo o fai lava. Le tope lea.
Le tupe le fit se lau lima se fulu wafe ta la le afu o le tunu. Le ana alu e fia me solid whaavai e whaake e le presidente o whamsinonga, o whanua maswafa. Le ana mea na tau mai e whamone more Samoa. O le fuhao, o le puri tutu, o le manao a ia, a rai tātia le whaavai. A whaavai lea. E whai atu ni tau tau ngal whaavai, e manui e le tunu, ma pui ai la tau mea, puri tutu, ai oku wa i le whionga te kai siri. Ala wa fua me ngal venga tu le epa male fast food tau sanga, luas food ma tau sanga, o a verne ta mama ta i le tunu, na si tia mai sa mo de mativa, i tu lunga wa ye sa mo te mi nei. Mea lava na fai e takta tu le epa, o mea na fai lunga lang tō whama mau, o ia fo mai o ta mau ainga, e a tato tai nei, e lengi fo mai. E lengi tangata e mo ina vai fo. E empty, nafi, lese me o iai. Na o se keu funga la au ta wai whaapea, o le hama. Le ai ma se mea tato. O makua o ke e ngā mata au pule te tala noa e tata no te sa, o a mea fi ngau mai tangata nei. Io na mga ko la ko, o la ko e loa whamatala me nei. O le alan me mauai. A se vai fo oi ati oi. O le aso mea o whai le atunu. E manui e le atunu i lau fi ngau. Mea na ata noa e tatana i ele se senga. Mea leo mata upu le te maia. Pau ana mea le tamu whai tangata nei. O fesiri tele lava mo tātou. O le halan me tupu pe ave e sere ai a tangata e toa tele. O le halan me tupu. O le mea lava e tasi a tata no te sa. Wa tili an tātou pā u atu le maraia. Leo tā pena mea nei. Pine lo whamatalanga. Lea mento le whai e se mea mali tolu tau sanga. Leo sa sao male isa. Lea mento ave se le skena na uman tā pena le malo. Lea mento ave se ai. E se mafuanga te le lava e malamalama i mātou o tau ave se ai. Lea mena le whai e nisi a wala e wha ngā pena masini na o mai. Lea tusa le manimento whai e tātou vālele. Wa ave ese le vālele to tongi de sala. A tata noa de sa e to tongi de sala le vālele e leo mai e tau mai te fia milionga. Lea mau tu aina mo se tātou vālele. Ma e wakuranga lewa le hanga le ngō sa moa. Ma fua mai tangata nei, se longa iau ese le whainga mālo lea, tua ma whai le anto e le leini tātou atunu. Lewa mai e so e tupe e le teimi o lai e le mālo. Ai o mai e so e lato tupe, e whai lato as whanau, e whamanatu lato pāki. O le ana ma fau whai whiau e talia tangata nei. Pe atu sai ma tau sili o le nganga o le atua i mea whape nei. E talia in tangata whape nei. E lo le lau le leile a mai e luma wha sao le lei. To e foi sa moa. E o e whai la tunu. Nā mautua mai e nei a tuu le tunu. Mai tala te tauna whai. Ai sea. Ua makua sa sao le ki Apollo ma le pepelo. Le le ta lepe ainga. Te loa tata no te sa. O ke leo ainga o koe foi ko kongu. Ua koe maa popo isi ainga. O ainga na o whalongo e male pelepe. Ua makanga malamalama. Ua malamalama. Lea la tato vava ai nei. O lea mo mai e su e tupe. Lea mo mai e su e tupe. Langa le saun malanga le HPP. O le malanga le HPP. E mai e mafuta whaatasi ma tangata. Mwhaafetai tangata. Ma whaafetai e tfui tangata. Temi o tu lai. Mele whionga te te sit. A lea mo mai la tau temi nei. O le whalea nganga. O lea. Ni tangata whainga malo le leia. O whea tato tai a fia me le sau tau talame mene. Sau fia me tali mai lau whasa lau lea. Nā mau le tali mai fia mea na whasa lau lea. Wale whai mea na whasa lau lea. O mātou na mato mai o tau. Mātou fwete tu ua o tau ilalo. Lea me le tau. O mako pepelo ngo mai ai. O mako pepelo fwete. Lea lau a keis fia me. Lea lau a saune fia me o le se tala. Ata noa de sa. Ia umile ola. Whaftai le tua o tātou vava ai mea nei. O tātou tupulanga o tātou va ai. Whaftai le tua o tō fia tātou i whina wina mta upu nei. Langa mta upu nei e le fi ngau me ki Apollo nungo penga whainangi. A wala fefe. Tātou o tangata o le ri, tu lai mai. E kalesia, tu lai mai. O mea pe pelo oma, o tolu e kalesia wa tumu i whaife au. Tumu i whaife au al fasa. Whaife au o umana o ina ti Apollo. O whengi mea o le whainga maro le tu lai mai. Ai fia mai o e kakat. O le rau vai atu te tele o au rotu. Tele o tangata le te e ai a tatanua te sa. Oi? A whea kou fasa ko kere o mai kou fasa. Awa o e karesia. Ai sea. I wa loa i tātou ni mata upu leo tupu nei. Le mea tonu ana.
ia atonu na te mi sa sao la tato te li malosi na te mi wa tato te li loinga ke mi ne tato loinga tato no te sa o mai aso uma mai ka ko finga mana malama le tunu ma mau kwa au me lele la fasa se ke mi tala na tano wal fa love ia maluli sa no a mam la manga o le tūlea la ufionga to le koa ia ka le tole po i le sunga ia ai mui nei po i tae au ma nei mamatango i po i a mala manga o le nei po i vaenga o le tātou po kalami i le nei po i tae au po ma le tae au matango fia wale o le tūlanga lava le nei pe o le tūlanga lava le na wa tātou ma po pau i tātou te ma po pau a tili pe le matau puai le kaingo fi o le ai ata tau a tangata to tele ma le ata tau o le tangata to tas i wale lawa ina ngalo le fionga le tamatei pale mia ia fina ngalo po ia le fionga le CEO ia ale matanga langa ia le wala ia na ulai mai ia tūlanga whape nei a whata ua le whainga malo le pas ia le ia ai ata tau al tangata to tas ia tau mawhai le whataua po le mo tangata to te ia ale manatua ia i tūlanga wawa ai i se teimo si fa mo le ata no le fa se fa sa o to le media o le ai ata tau o tangata te to tas le ai o le wa mai le chapipi ma le ai ya tangata to tele e fa nga ma ai e lua e le fa pe a mai la ia tanga to tele na le fa nga ina le ia to tasi le ai e fa nga uma ia tanga e to tele ma tanga to tasi ata no pe folinga mai i le fa fonga anga o isi fa pe e sa mai lo le ia tanga to tele o le a nga to tasi le ai e tu tusa i luma pe a fa se fa msinonga a sila to le fa masino o la sa o ia tangata ia to tele po matai po ekalesia ia na a fa si le sa o tangata na al mesa ia ta noa sa le ai se ia tangata to tele i falm snonga na le ia tangata to tasi le la va tu lo tala fata ta ile sunga ia lauli a fi na lauli tono la to itu malo pol tono la tonu e malo la lauli langa le se ia tangata to tele e malo na ia se fa tala fata ta ile temi nei o ai tangata e final e malo tangata to tasi ai lo le final ngalo na le tu ai famsinonga ele ai le ala wa mai nei ai tangata to tele pe ona malo ia mai tato tua i tu singa lo fa mawina le ala wa tu i to tonu ai vai le fikir ki apolo vai le fikio tangata ngai langa o la to tonu lava e le sao i la to mei e fai e o le tangata e ngofo le singu ai makai le singu ai pule le singu ai le so na fasi no manga ai sa mo se fasi no manga se fam se nga mama o ai kuaifia ai le sa wai ai to pute mine pe yo le mena ia mana mai tato fa peta ngata ai le anga ai tangata to tele ele ai wai ai le fam sinonga le ame tonu e tu ulo ai tangata to tele fa fai ngo fia fa funga anga walua ia ona fai do le fam sinonga al temi le sa tatou no le tasi ala ia la ngole atu tatou atatano e lengi pa langi tatou atu o le atu tatou e failanga nu e failanga nu ia finale o isi atu ia pa langi e lengi me fa penga pe o le mena ia tatou mala mai atatano te sa pe o nenga de al temi nei la o le sefe tatou e sa la ngai le mo ala la to se lua vai tonu we ki ngai lo ele se lua vai tonu ai o e fani ta nei me e fa e se ma fo tangata mai le lato soli fa vai soli tu la fono nei mai va ai na mai tu la me le o mai tangata nei fa mam nama po fa fe va ai na mai le isa mai tu le de atato la me le o mai mata bu fa pe na wa me na su e tangata mi o le anga ave ka loka la me le o mai me ai o mai la tu me e fa mausa li le lato pule tu no mai le tua i mai le fionga te siri au lato le me o to fina wai le to tupu mai me se uma me to fai ali a tokta tu le epa to fa me pul tu ele ai o to le pul tu le o sa sa isa o mai tua ia tu le epa
to e ko inga nga mai le skena su e saia le me ko o inga nga ma le fa nga singa pe pelo va pe chole ake lo fa dia tu no so le mo ko pe pelo ngi ka ngaka sa mo fa fonga mai le tala to le fo le fa yatu tolu tau sanga e le fa nga inga le skena le e mau ai aisa le skena le o le mo ka nga ka lava o le lava se me sa e mau uma le amenga le fai le fas ma le konu kausanga a wa ia le masingi ala ke le faanga fai me le pepelo ongo le a se I ka ngu mai malako aisa ale le mo sasao I fo le vai mama ai so se ke me sa le aisa fasa aisa le fasa sara lau aisa le fasa ka loka fasa o ki ka fasa fai nga malole ngei le me kupu fasa o le sa o nga ata tanu te sa Voi de vi. Alo a va tai to le foi tau fa mana mai no le. O le vai ngale vai e PCI la vai e a foi fa longo a foi to tele o le tunu ia I le masa mai le vai ngale ia wa ku le vai ngale ia pa pe na ia le ona pasa se ina le tato tinu ma tato matau ku ia va tai ia o mo le ava no vai e no pa no longo foi I se tu foi le vai no fa ku pai le HRPP pa te tu la na na le lo tu le ia tu le mai e te mi le nei e le tau fa e se mo tau fa le na le lo pai le foi le te mi le ia tato ta si pe ia lo fa malanga le leo le tua na ia le so ni mai ia lo na ho ia nei to fa ma la mai na ia nei tu ile tu nei I mo le tato tino ina ia ma la le le ai lo fioma to le ko tato ta po ni fo ta ya ya deo tato lo mo la te mi e mai ia le fail fon tanga le o te no la fa fonga mai pe ia ma lo fa tasi I mea le te fai o Sofia me ma la to vaenga fai a wala ia o ene la tu le media ina tato le ai ele lei lava la patai tu pea o le malanga le sa o malo fatas e ona tupu ai se mea a fai wa sa sao le isa o le malama tangata e ona tupu ai se mea le tupu per tania le sa ai se a ale o mai te minei ele o mori inga lauti ele o mori inga laudi o iai mori anga o whaata tia ia laudi. Lea mea wale mawhai e leo leona mori ia laudi. Lea e whaafonga mai ia tunu umai e mele tupu Samoa langa leira to sui Samoa. E alu taunu manga le mea nei, e una whisiringia mea nei. E whisiringia mea nei. O lewa mai whai ngā malo au whaatasi te tonu, o mai ngā tau pulenga Britania o mai te tonu. O lea lau mai te tonu. E una whisiringia ai mea ia te tupu Samoa. E ta tau lawa ta mai tai fia me o na whai se fuafuanga I a la uli. Lele wa ta tia ia morianga. O le alme wane mawhai e leo na whatau nuu o la to tiute. Ai se ame wa ngu ai sakaria. Ai se ame wa le whatau nuu mai ai le minista o leo. Le ame wa le whatau nuu mai ai ta mai tai lo ia sinia Samoa. Ma ta upu nei. Le tato te noa le ata tanoa tangata pio minista. La ia fufuanga fina le I tulafono ala wa iai. A le wa moria ia le fionga ia pule ai. Le a le se senga of pule ai malauri al mata opu la valeta si. Ata tonga. E mawhaina e tali mai ata tanoa. Le a le se senga of pule ai. O le sui minsta malauri o le minsta. A le ai se fufuanga leo. Wa ta titia morianga e whaasanga ia lauli. O ai le tau fia mene. A le loma le fono le sau ata tano te sa. Le ala se la ngono tangata nei. Oi, a whai e leo mawhaina moria tangata nei. A e topu se whalawe lawe I Samoa. E mai le fono lea. Wa alosa sao le isa. Leo tato lua whamatalanga le isa ata tano te sa. O tangata o le ilo se mea. O le anga le unu. Whenua I malwhanga. So se mea e mau I tangata nei. E mau e whai mawhanga. Ne ala pe a tupu se mea whaapea.
Sau se tangata wa meua maua le eisa. Ai tupu se wha lave. I sesi o malo i le sau po se pale mio se malo o tunu i o tau pulenga le sau. Le anto wha mau le tau si sa mo temi nei. Le anto wha mau le tau si e tato tunu. Tō wha le tau si e tato tunu o tō wha la matia. E la matia e tato. Lewa tato wawaia tata no te sa, lewa tato whalongo. Ana nei al tai au na sa wili poti lea o le makua kele lava. Ia, e unga ke se a inga o winga leo lea mai le fongo wanga o ia. Ai, ta ua kua ri kako a kungu. E mwhain tau fia tangata pia maua le isa tata no te sa. E kasi ar kala kanga o ke rei doa. Ai sea, lewa kako loa wha makala le awhina le whain tau le isa le tupu sa mua. Wa sa sao laisa. Ale la sa whainga malanga. Ale o ka ape o suera ko kope. O ala me le pelo ele tunu. O le me le lua vai tolu. Ele o se lua vai tolu atata no te sa. O fea e o le la to tau whaleanga. Tu sa le o la to tau whaleanga le whionga te siti. Ale ala se la to fua e to e tau no me le HPP. O le ala me fai. E ka la u me konga malala. O le mena le tupu nei le teimine atata noa. Tau ana wha leo taia uma. Taia uma. E le lei le puipuia i lor tunga fitia. E le lei le matu o whamatalanga nei Samoa. E moa le fiso swani. O le tato pale mia le teimi nei. E leo sao lona mawhau le teimi nei. Io e te le venga. E tapa api anga miska. Moko api pi o anga miska. O le ana le fuare tunu. E ta tau na tato tilo pe iai. Yo e wa atupu mai me nei. E wa atupu lo me nei e le maro lo leo le a fina le al tupu le sa. Tenin tangata le atupu ni fala velave. Se tangata na le me le tupu nei. Wa ta tau na moria la audi. E le tau fa talia le moria la audi sei uma le fono. E moria le fa le fono. Wa ta tau na va tu la audi. Ya so atu nei me mai atupu la audi. Atata noa te sa e tatau. E fiu fia me lan tofi pa le mia. E fai le me le pui e la audi. E le ma fai na le pui e la audi. Pe a fatau no tu la fono. E le sili fo fia me tu la fono. E le sili fo sesi tu la fono. Po le minstao leo. To te le sili e maua lunga tu la fono. Le ala le mea o le fatino lo ya la audi tu la fono. Pe a fa pe e sili tu la fono ya te otou. Ya. Na ufa atu atatat no te sa le fa longo mai ele mistao leo o le amo o le tali ele mistao leo e no tato vai o sili atu le CEO o final leo famsnonga na lo le na mistao famsnonga la no fo mistao famsnonga a o sau le CEO fa amatala mta ponga ni o yesi ilunga tu la fono alo tanoa e so fina ngalo e so fi fa lia tatom ta o pulo va fo tato time wa ta fo tato time e faina lo kionga nu nei tae ya le ko nei tu la e va to fo mu le to pa tai i le no le ava no fo mu faina tato tala no ai pa so e fo io inizio mata ku pe on tala no ai nei fo tae e pa tai le tu lava mu le pava no ina mai o le teni, mi whai fona tātou pei loa. Ai o ka mai le tua i fōwhanga umanawa a lua fionga i nei tae au, ia e le ngata i lea ia o le tātou o tunu, i ta māmati ngā mātutua, ia le ngata i lea o tupu mai, ia i la tō umanawa lo whapenana tāpua ia paiwa, ia o le pokalame, ia i lea tae au, ma lea tae au, pa pei te lea tulawa, no tō manatu mai u tātou pei loa, ia i pēa, i le tae au, ma le tae au, alu whamai le tua, pule ki tele, i fōwhanga uma le tātou o tunu e le ngata o New Zealand, o au se tālia, ia e le ngata hoi o Amerika, ia ma seisi vaenga o le lalolangi e pe o na whanongolongo mai i le ni fo i tūla, ai ia, lo whamai le tua, ma fōwhanga uma, ai ngate tasi whapinao na le soa sumuni mai. Tātou toi whenua i la so, i la so tae au pe avatu e so i fua mareola ia pa te telea manuia fupanga o le nei aso pa so i fua ia. Alo, whaftai la wafionga le ata noa te sa Crichton mo le tātou hawanoa i le nei tae au fau.
ia whaamanbia fo i le atua mo oe atanoa ma fuafuanga nei aso. E me se fo i le sa ili ngā mālosi i anga le le atua ma ia vea tonga fitinga ali matama ita i tausi soifua a wala le whaamalolonga i le atua ia te oe atanoa ma walo mālosi ato atoa e whaongai pēa lo soifua tautua le mamalo le atunu e ala i tūlanga whaasalau i lunga o pēnga ta whailangi. Ia whaamanuia fo i le atua i tō engo ni nei aso tātou wheloa i atae au ata noa te sā a iei fo i le anganga mawalunga tātou te wheloa i le mai aso fōu i le tātou whaamoe moe wale o toi mamao ai mo nei taimi whaasoifua ia ata noa? Ia, whaasoifua ia, i le aso. Soifua ia. Ua toi walu minute o Natale o le itulai vai sini au se talia. Mana ia fo i le tātou mata upu sa whaatala noa ina le nei tai au. Ia o le lapata inga lava ia mai se fo i le avatu fo i o se finangalo le tātou witu tātou te e atuai. I mea ia wa amata fo i o na toi langa mai pepelo. Ia e tua ina ile fionga le taitai sili. Mana ia fo i le finangalo Willoughby Smith e whaapea mai atanoa a tole a foa. Awane ingalo ya te oe o le palemia sa tofi la uli. Du ngale mana o le manatu la o le manatu le o Willoughby Smith o le mga ko o so a nga o ora ke le do ala i do o mata. Ia fa tai lama ia me sili le o lo ange i a o ke le do na me na fa pe kai ia nga kofi fa msingonga. Ia le fa mai nela uso le na tofi le sunga ya lau i me la nga wale ba na tan fa malolo ia lau ia ele mfai wa le nga le na tata fa longo o ma va pe mai ia lau li sa sina ia to manna le fonga fe kala ia le wa ya sa sina ia to manna ia me tona na tal pure tanga to tas na la tu tata to tasi fai asasino tanga to tele malia mo tanga to tele sa fai mai asasina tanga to tele ia wata wai fuale a fio anga lato ai na o ia manisi ele fa pe ole a fio anga ato o tau lo ponga nga ia lava ngo fo maka we de no se fio yo wa foi langa lai ai langa ai dim fai le fio anga na e lato ai ato tele ole nei lava mata upu a fitoso ai mata o le anga inai fo ile fio nga tai sidi o pe o se mata upu le hanga le pete se mata upu le le me ia tonu le ia le watu ita tonu le ia tangata to ateli fa atasi matangata to atasi ia wale stala uma ilalo ole fa avaio sa mo ia lua le ia oi ma le ia to ateli ka le sia onu ma fio anga fai pule ma ia na to le fa masinonga ia po ai o nei ia e lua e malo pe a o se taimi ole atula i mai se fa le tono ni afio anga to le fo pone mena le wa fiki e fie me mala uti ma la wanga ia wa to tele la fasa le to tono le fainga malo e le mala mai nu wa ana mala mo le ban o mo le mata pu e le mala la pa po le tanga tai lan tongi mana me to tino ma e le ia se lo fo le tanga tai ya sa mo ia ai se la va ia la to le uta to vai si fai pule e nei la fa tani la to tu malo o le fai pule lo fa longo wa lo marca mu kar kupe le fai pule fa mai mo ma mai le kupe ala fiu le ku malo le se me le ta to va ai de pepelo tanga kedo anga sku malo la ma ko u le vanga ka le uruka ia anga se ma ko ku malo lo ka sau mo le vanga was ma ka was lo va e ke le ko pula lo langa ko nge se longa ke ka mo sa of ko pula le mena le tu punai ai no lewa mai nei tanga langa le se lo tala na fa ya ta no te sa mai le tonu tau sanga ai no ile a mer skena le a skena le do sa mai esa do sa mai le va o mea mai esa le esa sa mo e ma fu mai I ai no o ina wa tau no mai uma me mana na o tanga tene su e la to tupe e vai la sila mai ana ngango le di nei me ano ta ai nei le fa ka singa si o fai atu ai o ngafa vai lolo so se la fanga alo fa fanga ai o ma kua ia o meanga fa fao I lo nguku mo ia fau la I lo nguku
ngai alu le whawhangai o mākua i au mea ngā, a umanga whawhangai o mākua a iesau ko o rua mangi o kua whawhinge, whawhanga kuai, oe ai uma ia pāpai kua ngā au ko po ngā ua, oe lea i o ngā whawailono, a o maua o ke kamoko o nguko kamoko mo makalo po ngā ua. Si o kuwa senga si mo kua whaaswe sa. Anga o ke manga o ai whaafo i mea leanga ka ngaka ngi o ai ngai pua a elo o mai malako me leanga kau ai mai i. Ia ngā kau ai nguko ko mākua, nguko ko whawhinge, ko ke ko rua mo ko whanga ua lea i o ngā whawailono. O ke le maa la lo la vai ka waku ko ingo ngai ko pua a elo ko maile. E whai aku whaavale vale ai o sor whaavale vale a kiri pera o ka waku ngi ngo ngai pua a elo. Ia oe ngā i ua ngā whawailono vai ngi wharenga le ku i kua ke whao i ai. Na mo mai le matanoa ma le tina malolo le so nafi nu ya Julia Moni sa mo moni mai no na whaftai le tapo ina foi le tato watu nu ya o te le loina sa ngafau ia ma se tulanga ma salomia tulanga o ngase a me se lava le tulanga ta o le ngase le kanesa ya le so nafi e vidi mai tina ma matanoa whaftai le fole tu wakilia ele o moa ia kuinga ngase. O le sidi lena o whaafatai e le asona nafi. Ma nei almata noa matina le asona nafi. Ma whaasoa e ala ia lea. E whaat i le tula fo ina lava i le tua. Wa le mawhailana a pāu mai ia tūle le tātou pāmoe moe. Ma liela. Ina mailana whaamaruru mai tole fua le loto atoa ma le anganga i fia awai. Ia awa mai le tuse fo mai. E whailava sina i to tono lona whatu. Fai tete al fo mai mo mele le malanga umi pape ia la la watalia e te mai tai le fautuanga al fo mai ia e le temi nei a tonu i lumatu ma losi a to ia Julia e lo tele e ui la vai na tu lang pape na onalo mai e le fiau taua mai le ali sa no atu le fionga le fo mai pe fio fautuanga le fionga ia Dr. Lausa pe afa Ma liela. ia taua tele le fo mai vai fo mai le o mai e le famanatu le nganga le li le mo o le malo sitina e le uma faiaso mo tana no atu la le fina ngalo le tua e ne me o mai mo le no ma te asia sia to e malta mai tai mo te asi oi i le Queenslandi lo e famo tu ai le ngo tinani o tina malo lo ai no Ma liela. mo mo le 25 tai famanuia le tua ia te Julia ya mission no fuhalo ia o te tonu foi ia o lo fai lava na e nofo ma e talo pe a wal manuia se au fa nau ia me se fulta to po kalame i lo o nanga lo fai le fiona te sila Dr. Tula epa malta to bang fa fai le chapipi ia la si le fia e le tua me o malava tina fa manuia le tua Julia ia te oe me nofo alo tala le ai no mal fa la Ma lo whaafitai ia, ia le atua, tala fia nā mo le mamalo sa tātou watunu ia, me se lava e o loo fia ngai pia mga se o tino, me se fo isi tina matua ia se o malo whareti funga mai Alaska, ia o le ngase lava le e tasi ia o fatu sa ta oto ai o lato fatu, ia aivi ia le atua o loo sosoani mai pia ia la malo si tino ia wawai mai, ia whawhitai lava i tina ia Julia, le fionga i le whalitua malolo, malo, ia e le sili le ta i nei lol tapuai, tātou te tapuai ma mau mai, ia mātou lea la mātou whaatino ina, le tātou whaamoe, whawhitai tele lava ia te otou, le Air Force, so se tua nei lanolangi, i le tau tapua inga, ia e meisi tau wanga le lei e ala i se le ni fua i mai, ia wale tali ngā mālo o loo whea ngai ai mātou lea e tau malai sini, le ami a sini, HRPP, whaafitai lava, e le io o le taimi o tali ngā mālo, ia awa malie lava le loto o whaafitai lea ngā le lei, i nei se le ni e tele tau te fōa ai mai, ia tali tonu fo ia e loo, ia a tau wanga le lei mai fo i tātou po kalame ia mā ua nei, ia e meise tau sila i le tai sili male vaenga whaapwhai e le HRPP lea o a malanga mai whaamanuia tele le atua ia te otou mātua tupu mai e o lo o tapua i mamau mai.
Mori fo i whaatai tele ia i lātou pe fo i ole. Susunga ia se i uli malaya lea ua whaamae a mai lana lau. Tai lava. Ia whaatai lava le anga le lei mai tātou whaamoe moe. Ia to e lua lava na iaso to ole ne iaso ma le aso atai au ma le aso tofi. Ia ona whaangatai na loa leo te tongi mai o tātou lau. Ai tātou walo fia ma tātou no foa. Ai tātou walo fia loa mo tātou polkalame. Ma le tātou whaamoe moe. I le aso lulu o le nawa i aso o lo mana i nei, tau nu mai ai, tātou whai ngā mālo, ma le tātou malanga mamalu mai Samoa, tala fia nao le loto, ma le anganga i le tau wanga le lei, ia ma le tau pati mai, e ui lava i na tau le awai mai, ia e whaaftai pe fo i o le lo minga mai oi i Amerika, le malo tele, ia me se fo i le fionga i a lilo fotu wa manu mai Hawaii, whaatai lango mālosi mai tātou pokalame, whaamanuia tele le atua, whia ngai mga luenga, maua le mālosi, pui mai whaingatā o ngā luenga. O te tonu fo i o tātou pokalame nā mo nei tai hao, lungo le mātou autostusi le apio fōlinga, ma le tātou YouTube, whaatai ni mafuta mai, whaamanuia tele le atua i tō engo nei aso, nisi o lo wha mafuta mai tono wharewhai ngā luenga, ia maua le mālosi mai le alii, pui o tau mai whaaravelave o ngā luenga, le au sifia, fo i o whaatapena mo le sifia o uli, ma le sifi pō, ia tū maulevi inga o le atua, le au ave pasi, ma le au ave loli, le au ave upa ma taxi, ia whaamanuia tele le atua, pui, maua le mataala i lungo le ala tele, le tāpua inga sunga i whaafeanga inga mwhalitua i maota malawa, mei se fo i o tupu mai e o Samoa, tamama tina mātua, au male atua e manui ai le nei tai au, ai whaasoifua ia Samoa, mai le maota Samoa vi inga o le atua, i sini au se tālia.